Ingdeng 37 KARSA mate thihek pen Karbi so-arlo amei atum Den Arong pathu aklam along katalon pon. Bangso amei along adap baji 10 pen pangcheng ponsi KARSA alama Bina Terangpi arideng pen ingthur ponsi kachikimo ajai mek sitame deng pon. Lapen det rat ameipi paman pon. Lapen bangso amei along alohi aman pen kachetongdun KAAC Tourist Board Chairman Dhorom Kro, Den Arong LAMPS Chairman Sarat Singh Teron pen chenglok ahin ahin kevang a-branch atum chetongdunsi mei ardi pidun. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Den Arong atovar along, Karbi so-arlo amei lake pathek pen thap ko, apotsi ta. Toksi laso KARSA bang kethek an, non, laso rat amei, nelitum laso asai keklem ke, akaprek aphan kali, nelitum aphan, nelitum cherap pen pame, lasi nelitum non pini ningkan 37 dei, lapen aban ke ningkan 38 kecheng, kecheng. Pen pini labangso amei along kevangji aphan pini kacheparai pon do ma? Pini nelitum kacheparai do adap nelitum general meeting pamai along kepon. Laso along nelitum branch branch ahin pen nelitum kacherai kacheparai, laso along nelitum kacheparai do. Nelitum isi along kacheparai, isi number isi abangke nelitum a-Karbi atum ove akrong along pusitame so-arlo atum lo, so-arlo atum ningkan 18, lapen sopinso atum ningkan 21, laso ove along ke kepachor cheparup along ke nelitum laso atengsi aphi aphu ta langdun pensi la kedon nai nelitum latai si cheparai pondetlo. Lapen number isi along nelitum a-Karbi atum Dengsang aso aphan kedo ove akrong along abangke, laso asai along abangke, ilitum abangke bar nangpo, lapen kedo longlelo, non kevang kevang ke ilitum Karbi akhei hiyan asonsi alongsi ilitum chedam nangpo, lake ilitum Dengsang aphan abangke chepahelo nangpo, tung longlelo, chepachor longlelo, kedamtang kedamtang lo, non kevangji lang ke lason keklem longlelo, ahavar nang kechetang nang methang si daito ke-en nangpo pusi nelitum cherai pon do. Nelitum pini along nelitum ahok pen nelitum a-branch along kedo abangke branch 100, branch 10 an do. Puvoiphit setame pini along abangke nelitum a-branch la-an chetong-o-edetlo, athema lo kecharli osomar atum setame toklang atum setame porikha pu laso nanglerok. Along pen along adim abangke arvi kedo ajoine sok ke-e pu akam kachingkha nanglerok. Along pen along ke keso pu laso abirta nanglerok, abat pini asapso nelitum branch chetong kejum do. Setame kachetong an pu setame nelitum Karbi so-arlo amei atum ke pining chepa bibi. Athema nelitum pini branch 30 chetong noi, branch 50 chetong noi, nelitum kachetong an abangke bangphutin bangphitin ta kachesong aphan ning aklong arti kedo abangpi saidelo pusi nelitum hokpon. Plus non nelitum non rat ameipi along nangkachetongdun setame alohi sarpi pusitame nelitum ingdeng arpu kethom do laso alangli alohi akehaipi Karonam Sepi pusitame lasi so-arlo pen abidi sile pusitame nelitum laphansi ahokpet akangvai ponsi nelitum pini along ke so-arlo amei along pusitame alangliphansi arti pen nelitum chohang ingdeng. Lasi alanglitum kevang atum an setame nelitum along ta arti kedo jor pensi nelitum aphan budi sere nangkethan nangkenumdun. Sung kathak si mesen kevang kelang aphan setame alangtum setame bidi keme an si nangthan ponlo, lasi ning kachethe ke kevang kelang ta mesen et aphan si nelitum klem pon chun ponpo pusi ning chethelo. Nangli KARSA along kopi arpu lo nangli non dobom? Neli KARSA along ke KGS lo Karbi, Karbi So-arlo Amei Central Committee along ke rap chunbang, kong chunbang ke alangli rat amei along sai dekok masi, neli rap chunbang aphan sita si nangkachetoidunlo. Dak si maiphi pu sita neli aphan si. Nangli men ke? Neli men ke Samira Timung.